أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالبركة والإنعام. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, Дала беркате долда вай вӀашагӀбаргвар. Рузбан ди Дала беркате долда вайна, вай мел леладер Дала дӀахалда. Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Далла тӀехьа наха дӀадала дезаш хьажол да шоана, йоах Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу, цига хьажол де вахе ва низ кхоачаш волчунна. ТӀаккха цу Веза хинна волча Дала ер хьажол де нах тӀабийхача тӀехьагӀа, цу хьажол де аьнна нах тӀабийхача тӀехьагӀа, цу Веза хинна волча Дала жоп луш дукха хьажой ба вайна тахан цу хьажцӀа баха гешт долаш. Веза хинна волча Дала цар хьажол къоабал долда, могаш-маьрша болаш уж цӀена тохалба. ТӀаккха цу хьажцӀа вахача тӀехьагӀа, цу хьажцӀагӀа дукха еза моттигаш я, нагахьа санна еза моттигаш цун лерхӀам бой нагахьа санна, Веза хинна волча Дала из бахьан долаш маьл язбеш, из дог Даьллах кхераш хилар белгалонех белгало йолаш. ДӀадаха пӀаьраска хинна вай Хьажарул-Асвад хьоахабаьбар. Тахан Замзам хий. Замзам хий цун тарих, Замзам хий мичара хьадаьннад, цун дозал, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун хьакъехьа фу аьннад хьоахаде да вайна. Эггара хьалха цу Замзама тарих, из мичара хьадаьннад аьнна аьлча, ИбрахӀим пайхамар волча заман чу, хьажал, ИбрахӀим пайхамар бер ца хулаш дукха ха яьккхай цу тӀехье йоацаш. ТӀаккха цу ИбрахӀим пайхамара сесаг хиннай Сара яхаш. Из Сара е цун лай хиннай Хьажар. Из бер ца хулаш цо дукха ха яьккха, ИбрахӀим пайхамар из бер хилийта, из тӀехье хьайолалийта, сов чӀоагӀа шовкъе волаш бӀаргавайнача тӀехьагӀа цун сесаг Сарас ший лай совгӀата еннай цунна. СовгӀата ялар яхар, ер са Хьажар, са лай хьайна дӀайига, сесаг, хьайна сесаг яьча тӀехьагӀа, са Веза хинна волча Дала укхун тӀолла дани, цун тӀолла дани, Дала дезалхо вала мег вайна, аьнна, ИбрахӀим пайхамара, Ӏалайхи ссалам, Даьла салам хилда цунна, из Хьажар дӀайийгай. Из Хьажар шийна дӀайийгача тӀехьагӀа, цу тӀехьагӀа цу Хьажаро ИбрахӀима воӀ ваьв ИсмаӀил. Амма бакъда из воӀ ваьчул тӀехьагӀа тхьовра хьалха хинна йола сесаг Сарас геттара чӀоагӀа ревновать даьд. Сов чӀоагӀа цо ревновать дар бахьан долаш, цу Веза хинна волча Дала ИбрахӀим пайхамарга амар даьд, хӀанз тахан Макка йолча метташка, цу заман чу хьо Далла акхла аре мара хӀама хиннаяц, е бахаш нах хиннабац дийна, е цхьа хӀама хиннаяц цига дийна. Цу метташка из Хьажари ИсмаӀили вити-вити хьавола амар даьд ИбрахӀим пайхамарга Веза хинна волча Дала. Цу Веза хинна волча Дала даь дола амар чакхдоаккха-доаккхаш, ИбрахӀима Хьажар ийца, цу ИсмаӀилца цу Макка йолча метташка дӀавахав. ТӀаккха цига дӀаводача хана ИбрахӀимаца цхьа тӀормиш, хурмаш хиннай, цу заман чу цхьа тӀормиш хиннад хий лелаш, цу тӀормиш хий хиннад, цу метташка хӀанз тахан КаӀбат болча метташка, Замзам хьаст болча метташка, из Хьажар, из ИсмаӀил, ше хӀаьта Ӏоваь волаш вола из дезалхо, вита-вита ИбрахӀим пайхамар хьаволавеннав. ИбрахӀим пайхамар хьаволавеннача тӀехьагӀа из Хьажар ИбрахӀима тӀехьа яхай, укх аре ара, тхо дита воал хьо, укх аре ара, тхо дита дӀаваха воал хьо, аьнна аьннача тӀехьагӀа, ИбрахӀим пайхамар хӀама ца оалаш дӀаводаш, цу Хьажара хаьттад: «الله أمرك بهذا؟ Цу Веза хинна волча Дала хьога даь амар дий ер?» аьнна Хьажарас. «Да, наӀам, да», аьнна аьннача тӀехьагӀа, цу Хьажара: «إذن لا يضيعنا», нагахьа санна Веза хинна волча Дала хьога даь амар дале нагахьа санна, цу Веза хинна волча Дала тхо зехьа доадергдац, аьнна, ИбрахӀим пайхамар хьавенав, Хьажар цу ИсмаӀилца цу метташка бисаб. Цул тӀехьагӀа уж хурмаш дӀайиай, из хий дӀаменнад. Цул тӀехьагӀа Хьажар ший мецвеннай, е бер мецденнад, геттара чӀоагӀа бер делха-делхаш, уж геттара чӀоагӀа моттиг халча эттача тӀехьагӀа, хӀанз цу Макка хинначарна хов, Сафа, Марва яха ши лоам ба цига. Из Хьажар орц доагӀа дар хьо яц Сафа тӀа лоам тӀа йоаллаш, цул тӀехьагӀа Марва тӀа лоам тӀа йоаллаш, иштта Ӏайхьа йидай из. ВорхӀазза Ӏайхьа йидай из. Цигара орц доагӀа дар хьо, укхазара орц доагӀа дар хьо, цу орцага хьежа-хьежаш. ВорхӀлагӀа из Хьажар йидача тӀехьагӀа, цу ХьажарагӀа цхьа оаз хоаяьннай. Из оаз хоаяьннача тӀехьагӀа, ер юха хьежача тӀехьагӀа, Жабраил малайк хиннад, хӀанз ИсмаӀил иллача метташка цу Жабраил малайко ког этта-этта Замзам, Замзам хьаст хьатӀабаьннаб. ХӀанз из Хьажар Ӏайхьа йида йолча моттиге, тахан хьажцӀа баха болча наха тахан Сафа я, Марва я сийкъе боккхаш ба ворхӀ губи, из бахьан долаш боккхаш ба. Цу тӀа хьатӀабаьнна бола хьаст бӀаргабайнача хинначул тӀехьагӀа, Хьажар тӀаена-ена из хьаст, да, из хьаст дӀа-хьа болабенначул тӀехьагӀа, цу гӀум хьатӀагулгуллаш, из хий дӀа-хьа ухадоацаш моттиг яй цо. Из бахьан долаш хьал, вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай Элчано ше волча заман чухь: «يرحم الله أم إسماعيل لو تركت زمزم». Элчано, Ӏалайхи ссалату, Дала гешт долда ИсмаӀал пайхамара нана Хьажара, Дала гешт долда, иштта из хий хьатӀагулдеш нагахьа санна из хьаст соцабаь бийцаре, укх дунен йиӀиг дӀа-хьа даха-даха доккха хий хургдар цунна, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀанз тахан латтача заман чу зӀамига хьастамаш да-кх из. Из Хьажара из хьаст хьагулбеш моттиг яь йийцаре, доккха хий хинна массанахьа дӀа-хьа баха хургбар из, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цул тӀехьагӀа из Хьажар из ший воӀаца из Замзам хий мел ма ца метташка сацай. Ӏарбий тайпаш иштта геттара кхераш хиннай дӀа-хьа ухаш, караванаш хиннай базара дӀа-хьа ухаш. Джурхум тайпа хиннад, Джурхум тайпа ший кийраца базара дӀадодаш, цун дӀахьажа оалхазараш бӀаргадайнад царна, хьазилгаш бӀаргадайнад царна. ТӀаккха цар шоайла аьннад: нагахьа санна оалхазараш дале, хьазилгаш дале нагахьа санна, уж хьазилгаш хий долча метташка мара хила йиш йолаш дац уж, но амма бакъда цига хий хинна моттиг яц, хьа даха хьожаргда вайна дӀатӀайийтача тӀехьагӀа, цига Хьажар хиннай, хьатӀабаьнна Замзам хьаст хиннаб, ИсмаӀал пайхамар хиннав, хӀаьта из хий дола моттиг геттара чӀоагӀа боча я Ӏарбашка, хий кӀезига да. Цул тӀехьагӀа цу Джурхум тайпано цу Хьажаргара пурам дийха-дийха, нагахьа санна Ӏа пурам лайнга укх метташка совцаргдар тхона, аьнна, цу Хьажара пурам денначул тӀехьагӀа цу метташка уж сайцаб. Цул тӀехьагӀа мара цига цӀенош хьадоладаь дац. Цул тӀехьагӀа из ИсмаӀал воаккханчул тӀехьагӀа мара, ИбрахӀим пайхамар хьавена вена КаӀбат тӀаккха мара хьадетта дац. Цул тӀехьагӀа мара цига хьожал даь нах тӀаккха болабенна бац. Цул тӀехьагӀа ИсмаӀал воаккха хинна, ИсмаӀал пайхамар дийна волча заман чухь цига доал ИсмаӀалас даьд. ИсмаӀал цу Джурхум тайпан кхалсаг хьайоалаяьй. Хьайоалаяь цул тӀехьагӀа ИсмаӀал дӀаваьнначул тӀехьагӀа ИсмаӀала дезал хиннад из доал. Но амма бакъда хеза ма яьлар царна из доал, цу Макке деш дола доал, цу Джурхум тайпанга дехьа даьннад. Цу Джурхум тайпан из доал деш заман чухь эггара хьалхагӀа моттиг дика хиннай, цул тӀехьагӀа Джурхум тайпа Ӏосалонаш гуча болабеннаб цар оагӀонга. Дукха хьожаш тӀабаьхкача тӀехьа цу КаӀбат чухьа дукха таронаш юташ хиннай, тӀабаьхка бола хьожаш да. ХӀаьта ер Джурхум тайпан цар йита таронаш тӀакхувда болабеннаб. Эггара тӀехьа из Ӏосал мел гаьна яьннай аьлча, Исафи Наилат яхаш хиннав цхьа маӀа саги кхалсаги. Из маӀа саги кхалсаги, Исафи Наилат яхаш вола из маӀа саги кхалсаги, цу КаӀбат чухьа цхьа бусаш хинна зина даьд царна. Хьал цул ирча долаш дола къа дергдац. Из мисал Ӏосал кӀоаргьяьннай цар, цу КаӀбат чухьа цар зина даьчул тӀехьагӀа, цу Веза хинна волча Дала из ма хьамдергдац. Из бахьан долаш, цу Веза хинна волча Дала Исафи Наилати цу шиннех ши кхера баьб. Царна кхел еш ши кхера баьб. Цул тӀехьагӀа цу наха фу даьд аьнначул тӀехьагӀа, кхыболча наха из мо къа дергдоацаш, кхыболча наха из мо къа де дагадохаргдоацаш, из ши кхера Сафаи Марва тӀа тӀаоттабаьб, хӀана аьлча хьокхам кхыболча наха. Ха геттара чӀоагӀа ха гаьна яьннай, ха ялар царна, юха уж нах Ӏосалга мел кӀоаргбеннаб аьнна аьлча, уж Исафи Наилати тхьовра зина а даь, цул тӀехьагӀа Веза хинна волча Дала царех кхера а даь, уж ӀотӀаоттадаь дола кхера а, тӀаухаш царна кулгаш хьекха-хьекхаш, уж даьле баьб цар. АллахӀа царна ширк деш, царгара хӀамаш дехаш, геттара чӀоагӀа цу Ӏосалга чуболабеннаб уж. ХӀаьта цул тӀехьагӀа Джурхум тайпа, из ИсмаӀал тӀехьа ӀодоагӀаш дола из тайпа, кхыдола тайпаш царна барт баь, цар фу даьд аьнначул тӀехьагӀа, Джурхум тайпа Маккара арадаккха деза барт баьб цар. Из Маккара арадоаккхаш тӀом хиннаб цу юкъе, тӀома Джурхум тайпа дӀадаха дезаш эттад. ХӀаьта дӀадодача хана цу Джурхум тайпано фу даьд аьнна аьлча, цу КаӀбат чухьа мел хинна йола таро, еррига из таро, дошо хинна да, тӀеман гӀирс хиннаб, цу Замзам хьаста чу ӀочутийгӀа, Замзам хьаст дӀакъайла-къайла, лаьттаца дӀанийсбаь хиннаб цар, мичаб ховргдоацаш. Джурхум тайпа дӀадахад, дӀадахача тӀехьагӀа из хьаст дӀалакхаб. Цул тӀехьагӀа дукха ха-зама яьннай, цул тӀехьагӀа вай Элчан даь-да Ӏабдул-МутӀалиб волча заман чухь. Хьажал, дукха ха-зама яьннай, вай Элчан даь-да Ӏабдул-МутӀалиб волча заман чухь, дӀа тӀаухаш бола хьожой бий, царга хьожошка хьажар, дӀа-хьа дийкъа хинна цхьабараш, цу хьожошта духьал ухаш хиннаб, цхьабараш чуэцаш хиннаб. Вай Элчан даь-да Ӏабдул-МутӀалиб царна хий лоаттадеш хиннав. Но амма бакъда хий лоатта геттара чӀоагӀа хала хиннад, хӀана аьлча хьадаха хий хиннадац. Замзам хьаст хиннабац. ХӀаьта из хьадаха хий хала долаш геттара чӀоагӀа оагӀув хала йоландаьре, вай Элчан даь-да Ӏабдул-МутӀалиба цхьан бийсан гӀа бӀаргадайнад. Цу гӀан чухь хӀанз Замзам хьаст бовлача метташка Замзам хьаст хьаахка аьнна, гӀа бӀаргадайнад вай Элчан даь-да Ӏабдул-МутӀалиба. ТӀаккха цхьан дийнахьа Ӏабдул-МутӀалиб араваьнна, ваьнна, хӀанз цкъа Замзам хьакха болча метташка из Ӏохкаьнна дӀаэттав. ДӀаэттача тӀехьагӀа Къурайш тайпан нах бий, цу Макка чу бахаш бола. ТӀабаьхка-баьхкад бийлаб къона, ай, ари ара дӀаэттад, хьаст баккха воаллар яхаш, бийлаб. Ам бакъда, Ӏабдул-МутӀалиб Ӏокъоарг мел лу, Ӏокъоарг мел лу, цу тарон тӀа нийсвеннав Ӏабдул-МутӀалиб. Из таро хьаараяьккхай. Цу тарон тӀехьа Замзам хьаст хьаарабаьннаб. Из таро хьаараяьнна, таро бӀаргаяйнача тӀехьагӀа, Замзам хьаст бӀаргабайнача тӀехьагӀа, хьажал, тхьовра къона бийла болаш болча Къурайш тайпан тӀара болаш бола уж нах бий, цар тхо а, ИсмаӀал пайхамара тӀехьенах тхо а да, укх таронца тхо юкъе хила деза аьнна, цигача, хьажал, Ӏабдул-МутӀалибаца хьа деза вола хӀама хинна вац. Ӏабдул-МутӀалибаца аьннад, хьажал, цаца хьа деза вола хӀама вац аьннад. Из бахьан долаш да къамаьл ду оаш ер. Нагахьа са сона тӀехьа отта 10 дезалхо валаре, аьннад цо, дий хьона, ер къамаьл дергдар оаш, ер къамаьл духьа дар шо. Но ам бакъда, аьнна, чӀоагӀо яьй цо. Аз назар ду, аьннад цо. Аз чӀоагӀо яьннад Ӏабдул-МутӀалибас, цу Веза хинна волча Дала сона 10 дезалхо хьалой, Даьла духьа царех цхьанне урс хьокхаргда аз, аьнна. Даьла духьа урс хьокхаргда аз, аьнна, чӀоагӀо яь хиннай цо. Цул тӀехьагӀа ха-зама яьннай, ха-зама яьнначул тӀехьагӀа цу Веза хинна волча Дала Ӏабдул-МутӀалибага 10 дезалхо хьавеннав. Из 10 дезалхо хьавенначул тӀехьагӀа цу ше яь йолча чӀоагӀо дагайихьай Ӏабдул-МутӀалиба. Из чӀоагӀо чакхъяккха аьнна, дезалхо Ӏоховша баь кхаж тесаб Ӏабдул-МутӀалибас. Из кхаж, урс хьакха аьнна кхаж бийзар вай элчан да Ӏабдуллахь хиннав. Вай элчан да Ӏабдуллахьа урс хьакха деш хиннав Ӏабдул-МутӀалиб. Из боккъонца вай элчан да Ӏабдул-МутӀалиб урс хьакха аьнна цо кийчваьчул тӀехьагӀа дукха нах тӀабаьхкаб цунна, эггара чӀоагӀа цунна духьалбаьннараш цу Ӏабдуллахьа ноанахой хиннаб. Нагахьа санна ер болх моттиг Ӏа чакхйоаккхе, наха юкъе шоай дезалхочун урс хьакхар суннат хинна дӀаоттаде йиш йолаш хиннадац аьнна, аьннад цар. Ӏабдул-МутӀалиб геттара чӀоагӀа, дий хьона, денал долаш хиннав, ше аьнна долча дош чакхдоаккхаш хиннав, ший дешан да волча иштта саг унахцӀено долаш хиннав Ӏабдул-МутӀалиб. Ай, чӀоагӀо яьй аз, аьннад цо, е аз яь йолча чӀоагӀо ма чакхъяккха еза урс, аьнначул тӀехьагӀа, цу заман чу цхьа кхалсаг хиннай, цхьа хьаькъал долаш кхалсаг хиннай. Цу кхалсага тӀа ваха-вахе, цунца дагавала, цо хьадоагӀа фу де деза аьнна, Ӏабдул-МутӀалиб шийца цхьа тоаба ийца из кхалсаг йолча вахав. Цу заман чухь Ӏарбаша цхьа тӀаьскаш хиннад, царца кхаж тувсаш-тувсаш моттигаш хиннай цар, дий хьона. Из кхалсаг йолча тӀабаха-баха, из моттиг дӀаийцачул тӀехьагӀа цу кхалсаго саг вийначул тӀехьагӀа, моллагӀа саг ва, саг вуйе, цу пхьена фу оттавеш аьнначул тӀехьагӀа, пхьена фу дӀалуш аьнначул тӀехьагӀа, цу заман чу 10 инкал хиннай. 10 инкал оттайоахар аьннад. Цул тӀехьагӀа цу кхалсаго цу 10 инкалаи Ӏабдуллахь, вай элчан да Ӏабдуллахьа юкъе кхаж тесаб, урс хьанна хьакха деза аьнна. Ӏабдуллахьа урс хьакха деза аьнна кхаж бийжаб. 10 инкал ӀотӀатехай, юха Ӏабдуллахьа урс хьакха деза аьнна кхаж бийжаб. Юха 10 инкал ӀотӀатехай, 100-га хьакхаччалца, дий хьона. 100-га хьакхаьчача тӀехьагӀа кхаж тесаб, кхаж, из 100 инкала урс хьакха аьнна кхаж бийжаб. Цул тӀехьагӀа Ӏабдул-МутӀалиба уж 100 инкал вӀашагӀтеха-теха, царна урс хьакха-хьакха, уж яь йолча чӀоагӀо чакхъяьккхай. Хьал цу хана денз царна хьа цӀа вай дег хьакхаччалца моллагӀа пхьена саг вийначул тӀехьагӀа из 100 инкал отташ, дий хьона. Из 100 инкал отташ. ТӀаккха из бахьан долаш Замзам хьаст шийгахьа иштта тарих, иштта истори йолаш я из. Цул совгӀа вай элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай элчан дунен чу йоаккхача заман чухь, хьажал, кхозза цӀена къамаьл да ер. Кхозза вай элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дог, хьал накха ӀоботӀабаь, дог хьаарадаьккха-даьккха, из дог диллад, из дог дуллаш хилча кхозза Замзам хьастаца диллад вай элчан дог. Эггара хьалхагӀа вай элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, из дог цӀендар вай элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, пхи шу даьннача хана хиннад. Цул тӀехьагӀа вай элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахьи доссалехь хиннад. Цул тӀехьагӀа вай элча, Ӏалайхи ссалату, сигала ваккхалехь хиннад. Хьажал, Жабраил малайк шийца малайкий тоабанца Ӏодесса-дессе, вай элча, Ӏалайхи ссалату, накха хьаботӀабе, дог хьаарадаьккха-даьккхе, цу дог чура дӀа доттан цӀий хьаарадаьккха-даьккхе, цу Жабраил малайко: «هذا حظ الشيطان منك». Ер хьогара шайтӀа дакъа да аьнна, из доттан цӀий дӀакхосса-кхоссаш, цул тӀехьагӀа из дог Замзам хьастаца, Замзам хица дошо таж дилла-дилла юха дог Ӏочуотташ хиннад. Иштта вай элчан, Ӏалайхи ссалату, дог диллар элчан дунен чу йоаккхача заман чухь кхозза хиннад, кхозза Замзам хьастаца хиннад. Из бахьан долаш из хьахайташ да, Замзам хьаст мел сийлахь ба, Замзам хьаст мел беза ба, Замзам хий мел деза да. Цул совгӀа элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إنها مباركة وإنها طعام طعم», аьннад элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Замзам хьаст дий из хий, беркате да шоана, аьннад элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вузавеш дола даар да шоана, аьннад вай элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхыдолча хьадисагахь элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «خير ماء على وجه الأرض ماء زمزم، فيه طعام الطعم وشفاء السقم». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, укх лаьтта букъа тӀа эггара деза долаш дола хий Замзам хьаст ба шоана, аьннад элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу Замзам хьастагахьа вузавеш дола даар да шоана цига, аьннад, лазара дар да шоана, аьннад. Вай элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Замзам хица дукха дарбаш даь моттиг я. Вай элча дӀаваьннача дукха Ӏаламнах, Ибн Къаййим цу юкъе волаш, дуккха цу Замзам хьастаца дарбаш даь моттиг я. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дувцаш дола даар да шоана из, лазарна дарба да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ماء زمزم لما شرب له», аьннад Элчано. Из Замзам хьаст бий, из Замзам хьастдар хий, Ӏа меннача хӀаман да хьона из, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. МоллагӀа цхьа хӀама нигат даь нагахьа санна Ӏа из хий моле, Дала, Веза хинна волча Дала, из Ӏа нигат даь долаш дола хӀама хьакхоачашдергда хьа, аьннад вай Элчано. ДӀахо йоах Элчано: «وإن شربته تستشفي شفاك الله». Нагахьа санна цу лазарна дарба дохаш Ӏа из моле нагахьа санна, цу Веза хинна волча Дала цу лазара дарба дергда хьона, аьннад вай Элчано. «وإن شربته لشبعك أشبعك الله». Нагахьа санна хьо мецвенна, из мецал дӀаяккха нагахьа санна нигат долаш Ӏа моле нагахьа санна, цу Веза хинна волча Дала из моцал дӀайоаккхаргья хьона, аьннад вай Элчано. «وإن شربته لقطع ظمئك قطعه الله». Хьогал дӀаяккха нагахьа санна Ӏа моле нагахьа санна, цу Веза хинна волча Дала из хьогал дӀайоаккхаргья хьона, аьннад вай Элчано. «وإن شربته مستعيذا أعاذك الله». Нагахьа санна цу хӀамах лоралуш Ӏа моле нагахьа санна, цу Веза хинна волча Дала цу хӀамаех лоравергва хьо, аьннад вай Элчано. Из бахьан долаш Ибн Ӏаббас, хьал Ибн Ӏаббас حبر الأمة, укх умматан эггара воккха волча Ӏалам саг ва Ибн Ӏаббас. Элчан даь-веший воӀ ва, Элчан сахьаби ва, воккха Ӏалам саг ва Ибн Ӏаббаса. Замзам хий цо молаш хинна, фу деш хиннад цо, дуӀа деш хиннад цо. Замзам хий моллахьа: «اللهم إني أسألك علما نافعا». Я Раббана, Везан Даьла, аз пайда беш бола Ӏилма дех хьогара, аьнна, дуӀа деш хиннад цо. «ورزقا واسعا», шортта рузкъа дех аз хьогара, аьнна, дуӀа деш хиннад цо. «وشفاء من كل داء», масса долча лазарна дарба дех аз хьогара, аьнна, иштта из дуӀа деш, тӀаккха из хий молаш хиннав Ибн Ӏаббас. Цул совгӀа Ӏабдуллахь ибн Мубарак воккхача табиӀина. Ва Ӏабдуллахь ибн Мубарак воккхача табиӀина ва, укхо йоах: Джабир бин Ӏабдуллахь яхаш хиннав Даьла Элчан сахьаби. Цу Даьла Элчан сахьаби Джабир бин Ӏабдуллахьас оалаш хезадар тхона, Элчано оалар, аьнна. Элчано оалар: «ماء زمزم لما شرب له». Замзам хий Ӏа молаш дола хӀаман тӀехьа да ер. То есть Ӏа молаш дола хӀама дий, из бахьан долаш да из, аьнна, Элчано оалаш хезадар тхона Джабир бин Ӏабдуллахьагара, Элчано оалар, аьнна. Из хий хьаийце Ӏабдуллахь ибн Мубарака: «وهذا أشربه لعطش يوم القيامة». Кхоана долча къематдийнахьа хургйолаш йола хьогал, из дӀаяккха мол аз, аьнна, молаш хиннав Ӏабдуллахь ибн Мубарак. Цул совгӀа имам Муслима дийца хьадис да, Абу Зарр аль-ГӀифари яхаш хиннав Даьла Элчан сахьаби. Е Абу Зарр аль-ГӀифари Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату, дукха везачарех хиннав ер. Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха везачарех хиннав ер. Укх Абу Зарр аль-ГӀифарис йоах: «لقد لبثت 30 بين ليلة ويوم ما كان لي طعام إلا ماء زمزم فسمنت حتى تكسرت عكر بطني». Укх Абу Зарр аль-ГӀифарис йоах: 30 ди даьккхар аз. Цу 30 дийнахьа хьаяь яа хӀама йоацаш, Замзам хьаст бий из мел боацар. Замзам хий дий из мелаш 30 ди даьккхар аз, амма бакъда цу 30 дийнахьа, йоах, гӀала валанзар со, гӀала ца валарал совгӀа, йоах, Абу Зарр аль-ГӀифарис, варцар со, са гайга тӀа складкаш гучаялва. Из бахьан долаш, е Замзам хьаст, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из бахьан долаш аьннад: «طعام طعمة», из вузавеш дола даар да из, аьнна. Хий мара дац из, хӀаьта вузавеш да из, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьан долаш Замзам хьаст беза хьаст ба, беркате хьаст ба. Вай Ибн Ӏаббаса фу аьннад, Элчангара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Замзам хий молаш хилча, малар деза да из ура латташ. ХӀана аьлча Ибн Ӏаббаса Замзам хий молаш хилча, къулбехьа тӀа вирза-вирза, Даьла цӀи яккха-яккха, بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم аьнна, Даьла цӀи яккха-яккха, вузалца ура латташ, вузалца малар суннат, аьннад Ибн Ӏаббаса ден. Веза хинна волча Дала уж Даьла белгалонаш еза, царна тӀакхаьчача тӀехьагӀа царгара пайда эца иман лолда вайна, тавфикъ лолда вайна, Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. Миски.